Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Lagi nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hagbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. No place to land. Dream spot, where your work takes flight. Study harder, hustle smart, we make it right. Hot brew flowing, Wi-Fi glowing, private spaces or team showing. Every corner's made for winning. Dream spots where your goals are spinning. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, where dreams take work and work finds its spot. This is
is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatao ng serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Sa kabikulan, maugmahon sa kabikulan, matsaka mo sa kabikulan, dahil nindo malilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, Ang sakundagan, Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hi. kung sisay sa indo, Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga, Bicolandia. tulos mo, Maray na aga, probinsya ni Nalbay. kung sisay sa indo, Maray na aga, Bulkang Mayon. paano ba? Siyempre po, digdi sa syudad kang Tabaco, Legazpi, and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo, Ang posisyon mo,
Luzon, Visayas, Mindanao, World. Bulan na Setyembre, Good morning! Magandang umaga po, Madam Maylin, Sir Joel, Sir Willie Nobora, Ma'am Gina Balangat Balistoy Kapus, pa-shoutout po digdi sa Labnig. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Guys, mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo ngunyang pong aldaw kita nin Martes oy Tuesday na tulod. Pet sa 24 yan kan sa indong lingkod. Apwera yan kan sa mga pigpap. Oy duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan February. Pagday po kamo imbitado, day po kamo magduman. Nung ka po kamo magduman, pagbako man po kamo imbitado. Sigurado lilibak-libakon man sa nakamutkaan. Sa kama lang supog. Ay ka man imbitado, maduman ka. Saro patabing tugon ko, iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Wara man kaibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Duman po sa may mga kamunduan na samuya pong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan parahay na tabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Tasyaman sana po nakakaaram kayan. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinaumo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Pakiguide mo tabi kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa saimo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok, nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, kung kanawon, patawad. Sarabay po kita. araman ko. Amen. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, na check-in po muna sa indong lingkod maski purungag. Ako tabi si Manny Moksaya, si Mr. Hulbutan na tabi ni Ansa indo pong forever servidor asid taga-Reparo. Live the live! Ngunyan pong Martes. Siyempre, digdi po yan sa Bicol Net TV kasurug kag mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kang samuyang General Manager Maestro Neil Atuon. Kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man tabian may stress. Sa mga panahon po tabing araw kaini. Martes na tabi kita ngunyan manay Gina.
Sir Willie. Pag Martes, busy ang mga honorable. May mga sesyon regular. Di isa sa tuyang area, partikularmente dyan sa panlalawigan, sa panlunsod ng tabako, dyan sa mga sanggunian kang Bakakay, Malilipot, Malinaw, may mga session sindangon niya. Ilang tulog na lang, tapos na po ang Pebrero. Paduman na kita sa bulan kang Marso. Ano nga ya pag Marso ang igwa? Pag Marso 1, pun iyan kang Palarong Bicol 2026. Palarong Bicol. Ang venue dyan po sa siyudad kan Legazpi. Peradang taon na permi ang Legazpi venue kang Palarong Bicol. Kaya kadakol na naman ang people of the Philippines dyan sa Legazpi sa Marso 1 Sundo, Picha City. Sa Ronsimana yan. Palarong Bicol 2026. Good luck tabi sa mga makarawa. Oy, kumusta tabi sa mga nagpirila dyan sa NFA warehouse? Kadakol dyan sa Legazpi, iyuman pala. Digdi sa tabako, iyuman. Una ko baga, pag senior citizen ka na, priority ka. Mala yan. O to baga sa mga senior citizen, nakisusuan sa pila. Makabakal sa naki-20 petot na kilo kang bugas dyan sa NFA warehouse. Tugon mo yan. Paguna ko ang senior citizen, papadong priority. Mala yan. Irakman kan mga gurang. Magurang man ka mo. Tugon mo yan na di. So, may schedule baga dyan ng pagpabakal kibuga sa NFA. May paglunes gari so senior citizen. Kasudma. Mala yan. Nangangahulugan sa natabi Ma'am Raquel Brocalis na kadakol ngunyan ang talagang gustong magbakal kaining bugas ni PBBBM. Ano nga yung PBBBM? Oh no! Subugas ni Marcos, 20 pesos. Dakol ang gustong magbakal, ibig sabihin nga, grabe na ano, na mamatita na ang pagtio, siligan na po nindo, nagsusuro-suwa na naman. No. Ano nga yan? O yan makuha nindo. Tig para pabarakal nindo, subuto nindo. O yan nga makuha nindo. Ayinda. O ilingan na po nindo, di. O kasuod matabi mga tugang Lunes si Mayura Leni Robredo, si Manay Leni. Liwat na naman tabi Sir Willing naghilingan. O nag-aibol na naman ha. Naghilingan na naman kasi Presidente Bongbong Marcos Jr. Bako na sa Naga. At akan Sabado baga sa Naga City. Kasuod naghilingan na naman sa duwa. Dumaan na sa Malacanang. Ayos ha. Nagilingan na naman kasudma sudwa. Pero ngaya, bako ngaya so personal talaga naghilingan. Kasi sugabos na mga city mayor sa buong Pilipinas, imbitaran naman sa paglunsad kang programang Bagong Pilipinas, bawat bayan makikinabang.
Rayaon man duman su mga alkalde sa syudad. Yaon man duman si Mayor Isko Moreno, si Vico Soto, yaon man duman si Mayor Ray Bragais kang Tabaco City, si Mayor Pando Gonzales kang Ligaw, si Mayor Isham Ismael kang Legazpi. So mga city mayor yaon duman sa Malacanang kasudma. Kaya nagilingan na naman si Manay Leni tapos si Junjun. Ano pag naghilingan inita, ang tutok ngunyan kan sa tuyang mga kababayan, kitang mga Pilipino, pag naghilingan ang duwang ini, perming, ang pig-urulayan, politika na. Ano nga ya, iilusyonan nga ni Bongbong Marcos Jr. si Manay Leni mo? Na iyo ang manukon bilang presidente, mamanok ay ilalaban kumbaga sa bulang iyo nga ang mamanukon ko, ikang mamanukon ko tabi Manay Leni panlaban duman kay BP Sara si BP Sara baga nag-anunsyer ng madalagan siya. Pag nagilingan ang duwang ini, ayan permian mga haputa kadakalan sa mga taga-media yan permi nga paano nga yan napagulayan nindo ano nga yan pag-ikumbinsi ka nga yan na ika na nga yan lumaban na presidente kang Pilipinas sa 2028 yun yan. O niyan makamundong bareta tabi Sir Willie kasuud so mga forecast kang mga produktong petrolyo may mababa, may dagdag bawas. O ngunya na aldaw epektibo ini gabos pala nagralangkaw naman. So forecast kasud kaya so gasolina may pagbabandiit. O ngunyan, nagluwas, puros palan pataas. 10 piso na naman ang piglangkaw kang diesel tapos kerosene. 80 centimos man sa gasolina. Isus, ang paglangkaw, ngunyan aldaw na inay. Sige na sanaan langkaw kan mga produktong petrolyo. Puon kan 2026 na. Udah kondor diretso na sa nanindo ini nga biyo pang paglaaw. Uman sana. Ngunyan epektibo tabi ngunyan nalaw sa isnin aga so mga produktong petrolyo may pagtaas presyo. Nako. May karagdagan mga rain gauge sa tulong munisipyo kang Albay pigbubuson ngunyan kang apsimo. So pangsukol baga pag mauran nganing maaraman kang kada munisipyo kumpira ang pigbubulos na oran dyan sa lugar ninda. Sa iba na bagang ngunyan ngaya kung ika mabiyahe mauranon ngaya sa sentro kan Tabaco pagabot sa orinutan na barangay dauran. Ano kapag kung ngaya mauranon sa Tabaco, paano ngaya dyan sa Malilipot, sa Bakakay? Di ba? May mga araw po kaya na mauranon ngaya sa sentro, pero ngaya digdi ngaya sa Labnig, bako man mauran. Kaya kay puhan ining mga rain gauge, ano? Para masukat sa mga oran na pigbabagsak dyan sa area, no? Sige, tad pag-restoryan tatabi yan. Chanor Kapos, good morning. Kay Chued, good morning tabi Chued dyan sa Labnig.
Ano lamang ang pamahawan tadya. Abo pa ko lubayan kay ning ubot sipon. Alas sige tabi, balik na po kita. Nailig na nindo yan. Grabe ano. Pero wish you ining ubot sipon. Good morning tabi, Ma'am Malulim. Sige, good morning tabi sa mga tagalabnig kay Chued, saka kay Chanor Kapus. Morning. Pero wish you ining ubot sipon. Panduan si Mana na ini Abi ko tabi Chanor, pagdain ni uminali, ako ang mahali. Bayaan ko ini. Alas 7:24 na ang satuyang Philippine Standard Time. Maramon tatabi muna ang magiging kamugtakan kang satuyang panahon. Pauntang linya kang pag-asa. Subanggi mo orano na di. Sige tabi, yaw ng pag-asa. Pag-asa, good morning. Magandang araw. Narito na ang pinakahuli sa lagay na ating panahon ngayong araw ng Tuesday, February 24, 2026. Narito ang ating latest satellite image kung saan easterlies na nga lamang ang nakakaapekto sa ating bansa at hindi na nakakaapekto yung amihan o northeast monsoon. May kita nga rin natin sa ating satellite image na yung mga kumpol ng kaulapan, mostly na dito na lang sa may Palawan area. At nga sa malaking ng ating bansa, maliban na nga lang sa mga tsansa ng mga localized thunderstorms. Sa ngayon, wala din naman tayong minomonitor na low pressure area or bagyo sa loob or malapit sa ating Philippine Area of Responsibility. Para naman sa lagay na ating panahon ngayong araw, inaasahan nga natin na sa may Palawan area, posible pa rin magpaulan ang easterlies o yung mainit na hangin galing karagatang Pasipiko. Para naman sa lagay ng panahon sa Metro Manila and the rest of Luzon, fair weather condition ang inaasahan natin pero may mga tsansa pa rin ng mga localized thunderstorms. Inaasahan nga natin na until tomorrow, posibleng mag-persist ang ganitong klaseng weather condition at pagdating naman ng Thursday, nakita natin sa malaking bahagi ng Luzon, pati na rin sa Metro Manila, fair weather condition pa rin, may mga tsansa ng mga localized thunderstorms. Pagdating ng Friday, posibleng manumbalik ang epekto ng amihan o northeast monsoon pero mostly sa extreme northern Luzon area na lamang. Kapag ganun ngayon nangyari by Friday, fair weather condition pa rin naman ang inaasahan natin sa malaking bahagi ng Luzon pero sa may Batanes at Babuyan Islands, mga tsansa ng may hinang pag-ulan yung inaasahan natin at sa Metro Manila and the rest of Luzon, mga tsansa naman ng mga localized thunderstorms. Nakita nga rin natin pagdating ng Sabado, posibleng mas lumakas yung epekto ng amihan at posibleng nga makaapekto sa malaking bahagi ng Luzon at asahan nga natin fair weather condition pa rin by Saturday pero may mga tsansa na tayo na mga may hinang pag-ulan. Agwat ng temperatura ngayong araw sa Metro Manila ay 23 to 31 degrees Celsius. Sa Baguio naman ay 15 to 25 degrees Celsius, 23 to 31 degrees Celsius sa Maylawag at 22 to 32 degrees Celsius naman sa May Tugigaraw.
Agwat ang temperatura ngayong araw sa Legazpi ay 25 to 32 degrees Celsius at 23 to 29 degrees Celsius naman sa May Tagaytay. Agwat naman ang temperatura sa Puerto Princesa ay from 25 to 32 degrees Celsius, ganon din naman sa May Kalayaan Islands. Para naman sa lagay ng panahon sa Visayas at Mindanao area, nakikita nga natin ng easterlies. Dito na lamang magpapaulan sa may Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Sa nalalabing bahagi ng Mindanao, pati na rin sa may Visayas, asahan naman natin yung partly cloudy to cloudy skies condition at may mga tsansa ng mga localized thunderstorms. Inaasahan nga rin natin yung ganitong weather condition ay magper-persist until tomorrow. At nakikita naman natin by Thursday, posible sa may northern Mindanao at silangang bahagi ng Mindanao, magpaulan ang easterlies. And then pagdating nga ng Biyernes, posible nga na fair weather condition na Visayas at Mindanao at may mga tsansa ng mga thunderstorms. Pero pagdating naman ng Sabado, posible na dito sa may silangang bahagi ng Mindanao, magpaulan ang easterlies. Agwat ang temperatura ngayong araw sa Cebu at Iloilo ay 25 to 31 degrees Celsius. Sa may Zamboanga Peninsula naman ay 25 to 32 degrees Celsius, 23 to 31 degrees Celsius sa may Cagayan de Oro at 24 to 32 degrees Celsius naman sa may Davao. Sa Tacloban naman ay 25 to 30 degrees Celsius. Wala pa rin naman tayo nakataas na gale warning sa kahit anong dagat baybayin ng ating bansa. Sa Kalakhang, Maynila, ang araw ay sisikat ng 6:16 ng umaga at lulubog mamayang 6:03 ng gabi. Huwag magpapahuli sa update ng Pag-asa. I-follow at i-like ang aming X at Facebook account, DOST-Pag-asa. Mag-subscribe sa aming YouTube channel, DOST-Pag-asa Weather Report. At para sa mas detalyadong impormasyon, bisitahin ang aming mga website, pag-asa.dost.gov.ph at panahon.gov.ph. At yan nga muna ang pinakahuli sa lagay na ating panahon. Mula sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa, Veronica C. Torres, nag-uulat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. O yan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Nagluya so amihan ano. Luminuya so amihan easterlies. May mga paguran-uran manggirarayo. Mainit na paros. Sa Biyernes na mabalik giraray si amihan. Nagpaingalo man. Si amihan ka rin nag-travel man ano, siguro nagdurudate man kang bibilab niya. Sa Biyernes na tabi mabalik. Tabi kang Pag-asa. Si amihan mabalik sa Biyernes. Baka korkeriba man kayo si bibilab niya tabi mamrika. Yung muna yan. Baka lamang sa aga tapos sa mga masunod na daw medyo okay ang panahon ta. Naglakaw-lakaw muna si amihan. Kaya riba niya man si bibilab niya. Yo. Sige tabi, mga tugang alas 7:30 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time, mga tugang pasalamatan pa na muna sa tuyang mga katuwang digdi sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Ang programa pong ini dara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion po sa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi Kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan.
Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Ikaan burak ni Kay Madam Maylene, salamat, ingat. magayunon nadar Siringman mga tugang ang programa nginidara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, mahit City Councilor Riner Burse, BM Attorney GIO Bungao, sabay taman dyan si Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Kapos Bilo kang Bagong Malinaw, sa gayon mo kami si ABC President Cap Art Abela, ng prinsesa sa puso mi kasabay taman dyan si BM Carol Siga asin BM Vic Siga Jr. Ang pagkaaga, ang kapartner ta ang Best Coffee Green. Best Coffee Green 6-in-1 coffee with herbal mix. gabus kami Yan ang perting pahita. Yo, kaugma pagkaaga. mahiling Yan tabi mga tugang mga kabayan ng satuyang mga katuwang sa programa. Maraming salamat po. Magharani kabuyan. Bation mo mandatabi si Sophia Bianca, andito po siya, wala po sundo niya. Iling mo na yan. Malilate na yan si Sophia Bianca. May klase pa si may klase pa no. Sabihon mo, Kuhain susundo ka yan. ibaad na Malilate na yan si Sophia Bianca. magkaino pa ng bitan. Pagol ka yan ngayon. Nakamantada Alas 7:30 na baga. pagka mo Pagbalik ngayon ni Amihan, may pasalubong na naman itong uran. No ka pa. Magburbakasyon man si Amihan, ano? may gusto ka sa kuya. Riba man gari si Bibilab niya. Ihon mo na tulos. Iba De, kabalik na sa Biyernes. sa imong panambitan. Sige, sunduan naman tabi nindo si Sophia Bianca, ta malilate na iya. Irak man ano. Ipag ako Sige, good morning! Alas 7:34 na tabi ang sa tuyang Philippine Standard Time. Mabarbecue mo na kita! the best in Tabaco City. Usok na di malilimot pagkat amoy pa lang solve na solve. Barbecue nito legendary, barbecue sa Motsari. Tinga, balat, isaw, paa at dugo, lahat ng paboritong ihawan dito. Tara na magmerienda, ayain na ang barkada o dalhin mo si Jowa. Pasalubungan ng pamilya, pang merienda o ulam, swak sa budget, walang kulang. Toy barbecue, masarap at malasa, hahanap-hanapin di malilimutan. Tope Barbecue, the best barbecue in Tabaco City. Pati ma-branch o matagbak branch, kahit saan siguradong number one. Sulit sa sarap, panalo ang lasa. Top Pork Barbecue, balat at tenga. May isaw at Adidas, may Betamax pa. Inihaw na binabalik-balikan. Sa murang halaga, mabubusog ka. Malinis, masarap at malasa. Wala ka nang hahanapin pa. Top Barbecue, the best inihaw dito sa Tabaco City, ikaw ang bida. Top Barbecue. Balik
Eskwela na! Tabangan ang saindong mga aki sa saindang pag-adal. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa Tiwi na makuha sa E. Corteza Building, Tigbi, Tiwi, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita mga tugang sa programa alas 7:37 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time oras pong yan, dara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sindano. Madalion po sa nayan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siring man ang oras ni andaraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Riner Burse, Board Member Attorney GIO Bungaw, kasabay taman dyan si Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, kang Bagong Malinaw, siyempre yaon man dyan si ABC President Capart Abela, BM Carol Siga and BM Vic Siga Jr. Kasabay tapag kaaga ang Best Coffee Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Salamat. Balik po tabi Manay Gina. Ang sa indong lingkod ako mapo giraray si Manny Moxea. Mr. Hulbutana tabi ni Sir Mario Castelo. Good morning. Ngunyang pong aldaw kita nin Martes. Petsa 24 na tabi kang Pebrero taon 2026. May mga sesyon regular ngunyan. An sa tuyang mga sanggunian. Kaya ano pa pigalata. Sundo kita alas 8 mga tugang. Kaya fight na kita. Serbisyo Asin Reparo. Sige tabi Manay Gina, ta iyo man giraray. Day kita piglulubayan kining ubot sipon. Hindi bala siya. Kung day siya maglubay sa tuya, di kita mahali. Yo. Sige, di may mga session ngunyan tabi, Chanor. Magayon dyan sa Banwaan kang Malinaw ta. So mga pigpapasar na mga resolusyon na realisar na kan mga taga Malinaw. So, saro dyan so bagong dump truck baga na ipinagdonar kang provincial government kang Albay. Sa paagi po yan kang pag-request kan sanggunian bayan. Importantihon ini lalo na sa mga dyan sa mga barangay officials, dapat arog man ka ng pagibuhon nindo. Hindi ka mo magpundo magpasar nin mga resolusyon
na ngaya resolution requesting ngaya di Albay Provincial Government of Albay to donate nga arog kayan para makapakinabangan kan sa indong mga apod kini mga constituents po nindo. Fight sa na kamo, magpasarsa na po kamo kay mga resolusyon na malay nindo pagdating ng panahon yan, marilisar iyan. And dyan sa Banwaan kang Malinaw, kan nakaaging Lunes, na-interview ko na kayo ni si Mayor Shi. So, masurtiyon sa Malinaw, tan natauan nin sarong dump truck. Hali po sa provincial government kang Albay. So, pinag-turnover saya ni Governor Noel Rosal. O di may dagdag ng panghakot nin basura dyan sa Banwaan kang Malinaw. Bako sa napanghakot tabi ki basura, mamlis man lapas kapos abalon. Bako lang panghakot ki basura, kundi magagamit ini kang LGU Malinaw. Kung may mga ibang may emerhensiya, pwedeng kargahan. Kung mga ano, kung mga nagpapa-evacuar, mga gamit, o di mapapakinabangan magagamit ini. Pagmako ang ngaya ki bugas, o di ba? Minsan so ayuda kang probinsya, pigpapakua pa sa mga munisipyo duman sa siyudad kang Legazpi. O minsan ang LGU pagday kilunadan maarkila kitrak. Maarkila pa kitrak para kuhaon so ayuda. O di ngunyan igwan na kimalulunadan so LGU Malinaw. Napwera kang magagamit ninda sa paghakot ng basura. So bako lang ang purpose kayan so paghakot ki basura. Halimbawa ngaya sa Department of Agriculture may mga abono na kukuahon. O dyan pa sa tikukuayan sa Apaw dyan sa Ginubatan. So at least day na mag-apod kayan, day na mag-arkila pa so LGU, taigwan na ki sa diring lunadan. So yan magayuno na mga arog kaya na igwaki mga lunadan ang munisipyo. So nagresulta yan duman sa pagtarabangan kan sa tuya mga opisyalis o dyan sa Malinaw. Siyempre pag nagtatarabangan so executive tapos legislative, dahil man ang makaya kang executive sada. Kaipuan tabi nin maray na koordinasyon, maray na pag-iribanan, ang yaon dyan sa Sanggunian Bayan, tapos ang ehekutibo. Kaya nga ni sa paagi kang resolusyon na ipigpasarbang kang Sanggunian Bayan kang Malinaw no narelisar iyan natauan tabi so LGU din dump truck nga magagamit kan mga taga dyan sa Banwaan kang Malinaw. Very good, very good yan. And sa ngunyan puga-puga na ang mga pagpoproseso kan mga kinakaipuhan na mga dokumento para makapag-open na ang Malinaw Community College o dyan sa Malinaw. Ang target bagang mag-open sa 2027. So sa ngunyan halos nasa proseso talaga. Pigpasar naman o kaya nakapasar naman dyan sa Sanggunian Panlalawigan ng Albay, pig-endorso na so ordinansa kang SB Malinaw kayang community college. So halos mga tugang nasa proseso na puros na nasa proseso and talagang ang pagpupuon baga pag mga arog kayan madugo. Kaipuan mo talaga dyan talagang pupukusan mo yan. Kaya sabi nga ni Mayor Shi, maski mapagal-pagal, pupukusan niya yan na maray at least ngaya alimbawa ngaya magtapos na ako sa turno, may ligasiya lamang na nawalat siya dyan sa Banwaan kang Malinaw. Halimbawa ngaya si Mayor Shi tapos na sa sayang turno, magpaingalo naman, so at least yung Malinaw Community College ligasiya niya.
Harog dapat kaya ng mga politiko may ligasiyang pigwawalat. Bakong pigwawalat mong ligasiya, so utang. Walat mo ngaya utang. Yan ang ligasiya mong winalad dyan. Nahiling mo na ya. Sige, Manong Siren, good morning kay Kagawad Janet Castillo, good morning mantabi sa imo. Mag-vitamin C ka. Nahiling mo na ya. Ano nga ni ang vitamin C nga ning iyan? Sige mo kayang kontra nga ya. Hindi man, permi man ini kontra. Ay nako. Sige. Vitamin C databi siya, no? Ano ang vitamin C? Iyan, so mabalad ako sa dagat. Hindi sa agat mabalad ako. Kapasiring ako dyan sa dagat sa aga. Vitamin C da. Okay, sige. So yan tabi mga tugang may mga sesyon Baka lamang at yan makahapit ako, maaraman ta naman sa mga agenda dyan pag-urulayan dyan sa SB Malinaw. Kumusta daw sa mga honorable ta dyan. Okay, sige kasudma mga tugang, nailing nito sa mga bareta na naman ko niya na aga sa nasyonal. Apuera kan so pagdangog opisyal ng magpon kang pagdangog kang kaso ni dating presidente Duterte. Pag naghihilingan mga tugang si Presidente Bongbong Marcos Jr. tapos si Manay Leni Robredo, matatandaan tabakan 2022 iyon is naglaban na makusog na para presidente kang Pilipinas. Baka Bongbong Marcos versus Leni Robredo. So pinakamakusog yaon dyan si Isko Moreno, si Manny Pacquiao, si Sepa, ito sa mga naglalaban ng mga presidente. Basta sa makusog si Leni Robredo tapos si Bongbong Marcos. Kang Sabado baga tabi siya nagdyan sa naga si Presidente Bongbong Marcos. So manungod man duman sa programa. So uplan uplan flood control. Anong uplan flood control? Ano nga nito? So ano ito? So pasyar dyan ni Bongbong Marcos kasudba kan Sabado. Nailing mo na yan. So flood operation, inspection mga tugang, so mga creek dyan sa naga, so mga nagiging kausak ang pagbabaha dyan sa Naga City. So yan so pinakatuyo. Pero sa iba ang hapot nata ngay garing nga pig-ilusyon na ni Bongbong Marcos ngaya si Leni Robredo na iyo ang mamanukon para ilaban kay Vice President Sara Duterte. O di kan Sabado nagilingan sudwa. Gatang nga sudwa sa nagilingan. O basta duman sa nakita mapokus kasudma tabi naghilingan na naman sudwa. Basta nga bay na pag dai mo nga pag iba so iba. Sida sa nandua. Nailing mo na yan. Di nagilingan dumana bako na sa Naga City kundi sa Malacanang na. Dumana sa balwarte ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Nagilingan kasudma si Manay Leni tapos si Bongbong Marcos Jr. Liwat na naman napig garing nga talagang seryoso na si Bongbong Marcos Jr. na talagang ilusyonan ini si Leni Robredo. Ano nga yung ilusyonan? May agumbaga ngayon si Presidente Bongbong Marcos bako pig-ilusyonan na iyo ang mamanukon para ilaban kay Vice President Sara Duterte sa eleksyon sa 2028.
Pero rayaon naman sa mga mayor kang city sa gabos na sa bilog na nasyong Pilipinas. Bako man sana si Manaylini si Manaylini na nagduman sa Malacanang. Kaya iba nga ni Mayor kan Tabaco. Yaon duman sa Mayor kan Tabaco, Mayor kan Legazpi, Mayor kan Ligao, Mayor sa Naga. So mga city mayor. Iyo ang imbitado tabi duman mga tugang sa ginibong paglunsad kang programang sa bagong Pilipinas, bawat bayan makikinabang. May piglunsar mga tugang na programaan sa tuyang presidente na ang mga bisita kasudma puros alkalde sa syudad. Wala man naman sumanga sa munisipyo. Puros ito city mayor. Kaya yaon duman si Manaylini man. Pero ang pinaka-focus talaga duman, maski pag-abot sa mga pakurudakan, hilingan nindo sa mga kudak. Nakapokus sa mga kudak kay Manaylini. Tapos kay Presidente Bongbong Marcos Jr. Kaya iba man duman ang mga city mayor, ang teknik dumanindo, magdukot-dukot man kamo kay Manaylini, nganing permi man kamo kasabay sa kudak. Tayo permi ang pikukuan kan mga kudak-kudak, ta siyempre mainito na istorya, yan. Tagaring nga, seryoso talaga na iyo ang pig-iilusyonan kan sa tuyang administrasyon ni Bongbong Marcos na iyo ang ipapalaban kay Vice President Sara Duterte si Manaylini. Pero sabi ni Manaylini, bako ngayon ang sakuyang talato na nagbato kita. Pabarbecue taro tabi mo na. Tabaco City. Usok na di malilimot, pagkat amoy pa lang solve na solve. Barbecue nito, legendary, barbecue sa Motsari. Tenga, balat, isaw, paa at dugo, lahat ng paboritong ihawan dito. Tara na magmerienda, ayain na ang barkada o dalhin mo si Joa. Pasalubungan ng pamilya, pang merienda o ulam, swak sa budget, walang kulang. Toy barbecue, masarap at malasa, hahanap-hanap, hindi malilimutan. Tope Barbecue, the best barbecue in Tabaco City. Fatima Branch o Matagbak Branch, kahit saan siguradong number one. Ulit sa sarap, panalo ang Hindi ang problema no may istorbo. Top Pork Barbecue, Bali naka-barbecue muna ka mo. at tenga, may isaw at Di iyan tabi mga tugang suganap kasudma duman sa Malacanang. Bako man sana si Manaylini ang imbitado. Gabos na city mayor sa bilog na nasyon. Yaon nga ni man duman si Isko Moreno. Di ba si Isko Moreno naglaban man na presidente kang kang 2022. Yaon man duman si Vico Soto. Sa mga pandiurag na alkalde, yaon duman si Mayor Ray Bragaes, si Mayor Isham Ismael kan Legazpi, tapos si Mayor Pando Gonzales. City Mayor man kan Ligao. So yaon duman kasudma tabi Sir Willie. Mas maorag sukudak nindo kasi bibilab mo. Naman sa may aeroplano. Iyan ang sabi ni Manaylini na bako ang priority na iyan ang mga 2028 election na yan, kundi
So pagserbisyo niya dyan sa Naga City, ang pangako niya dyan sa Naga City, tatapusin niya ang turno niya. Pero ang politiko baga, arog kaya, puros mga sana, mga panginot na mga pataramon man sana yan. Pero pag-abot ki panahon, maiba iyan. So sa politika nga ni, day man ki forever ngayang friend. Day man niya ki forever friend dyan sa politika. Igwa ngayon dyan ki forever itong personal interest mo. Pagpalit iyan na sa imong personal na interest. Yan mga podkani, yan mga puro partido. Kaya baga uso sa balingbing. Pagpalit iyan, halimbawa, loyal ka sa sarong partido. Pag medyo nahiling mo ng alanganin na, tagilid na, ay, ipagpapapalit iyan siyempre, duman sa iyang personal na interest. Halangan man niya tagilid na nga digdi o tapos de pa ako maghali. Paano naman nga ako, Ma'am Joy? Yan ang pahit niyan. Harap kaya ang mga politiko da tabi. Pera de los ubos. Talagang arog na kayan eh. So, iyan tabi ang mga aabangan ta sa mga susunod na kabanata. Inda, tagariday paki nahihiling bagang na pwedeng ilaban kay Vice President Sara Duterte. Wala paki ibang nahihiling. Si Sara Duterte tabi, pigilusyonan man si BP Leni. Si Mayor Leni, si Manaymong Leni. Pigilusyonan man baga ni BP Sara na kuaw niya man, katandem niya, gibo niyang Vice President. Vice President niya. Dakulo nag-ilusyon kay Manay Leni, adi. Dakul ang nag-ilusyon. Baka may nagluwas ganing bareta ngunya na sana magtugot na si Manay Leni. Baka lamang iyon na ang swerte niya. Baka ini nadatabi ang swerte ni Manay Leni, magkaigwa naman lamang kay Presidenteng Bicolano ang Republika ng Pilipinas. Baka nga iiwan na niyang pagkakataon. Di ba? Igwa ki nga timing na ngaya ini na baka ngaya ini na ang timing kan sarong Bicolana na nga ni ngaya maging presidente kang Republika ng Pilipinas. Dahil pa kita naging presidenteng Bicolana, no? Dahil pa? Wala pa kita Bicolano naging presidente. Baka yun na ini. Sabi kang iba. Sabi kang iba. Kaya timing man sa nabagay ang pag-abot sa politika, ano? Dahil ka mag-aprita. Tapag nag-aprita ka dyan sa politika, kang kung nabutan mo. Pero kung ngaya tadhana ng nagadara dyan sa imo, pahita na tayo na. Serbisyo Asin Reparo. Name Bako. Intro man sa napala nito. Per barbecue Alas 8 na! in Tabaco City. So iba dumana sana ipagpapadagusta sa programa ta at yan 10 to 11 sa programang Sutama sana Solve na sa 107.7 radyo natin Tabaco. dari Ayo, so iba duman naman. Dari Tinga Paaram na po muna kita digdi sa programa sa pangaran po yan ni Madam Maylene dito tara na kang MBY Dormitory. Salamat. o dalhin mo si Joa. Sa pangaran man ni Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, O ulam swak City Councilor Riner Burse, kay BM Attorney GIO Bungaw, Toy barbecue masarap. Municipal Councilor Irene Morales Pahot, excuse me po, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela, Es barbecue
Bakery Yaon man dyan si BM Carol Siga and BM Vic Siga Jr. Tagbak Branch, kahit saan Best Coffee Green, 6-in-1 coffee with herbal mix. Salamat. sarap panan Sa pangaran ni GM Maestro Nila Tuon ni SM Sir Tony. barbecue. Sa pangaran po din Doga Boss, mga parantabay niya to, paki-like, follow, and share na lang ang programa nga ning mahiling man kang iba. Kan Yo. sa murang halaga. Param na po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana. Saga naman ha. Wala ka na. Uy, saga pala. Anibersaryo kang EDSA, no? Top barbecue the best. Sige. Ihaw dito sa tabako. Adios, amigos. Domo, arigato. Iringat po kita. Bye-bye. Hey! Top barbecue. Serbisyo Asin Reparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.
kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala. Boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag Bicolnet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay. Lahat ng balita'y laging tunay. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo. Balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab. Pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo. Balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, Bicolnet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo. Basta't tiwala mo'y bigay sa totoo.